na chinh lòng rau chinh thum bắt hus lai Giêsu ngawan Giêsu ngawan sha chinh lai nu chinh klan bắt chinh shan Giêsu sha bi ngawan na chinh lo chong nga sha bo chong bi na chinh được chốn nga sha spa chong mi na chinh thiên chốn nga sha ke chong mi Jesus sha bi na wa na chinh bom la ba lon bo chong na Jesus nga wa Jesus nga wa Shaka buron bat burka din na Jesus siya lingawan na siyang birthday siya Jesus jay na si Badun o siya si Pernan na Jesus si kang siya kajingwan Jesus shall be